Adong insinyur, adong pelaksana, sude hita pasahathon angka na uli, alai sahalak ma mandok hatana, ise ma sian hita, nama mektor. Mardalan si Soeharto, mangihut si Panggabean, horas hamuna na manjalo, itamba Tuhanta ma di hami na mangalean. Sai marsangkap do hami i angka pomparan ni amangboru on. Hupangke hami do hata ni situatua, nitutung porapora, nitampeon hu panganan. Balga do nian roha mulai sian na jolo asa gok sijamaon ni tangan. Molo songon i pe somba nami raja nami ompung doli, las ma roha ni raja i. Ditopa do hudali, aek do mambaen sopuna. Molo songon i pe di tortor ni pahompumu on tu hamu saluhutna, Debata ma manggohi pasupasuna. Onat do di Simanindo, tiga do i panahatan. Baen sitiotio, padomu hasahatan. Didok situatua do, dolok ni Siambalo, hasogopan ni leangleang. Horas ma hami na manjalo, boras pir pinasahat ni raja i. Hugandana ma di raja i na. Raja nami, ompung doli, didok situatua do nipauli soposopo ni marga Sitanggang, dipatongon Debata do rampak marlas roha, hami ma pamoruonmu Sihaloho, hamu ma simatua nami ompung doli marga Sitanggang. Lae nami, ai dia nangkin ama Jon tua. Ai ndang ingot angka pe hori hot ni doton. Hata singoton. Jadi hujaha ison i surat amang, jago batangi, hatubuan ni kol, jago ulaon ni na marhahamaranggi, alani partokol. I do, i do, pasti. Oi, baik. Baik. Jadi hulahula nami saluhutna, i dolok pe ajolo, i kantoruan do desa Maduma. Songon i pe di pasaur pinasahat ni angka beberemu on. Otik so sadia pe Debata ma na manggohi pasupasuna. Baen amang, unang ma ila maminta gondang. Olo. Ai hita do parmusik on. Olo, papaga di dolok do, papaga di partoruan, hita do marsogot, hita do haduan. Anggo parmusik on, lengket do marsipaolooloan. Marhite uninguninganmi saut ma pangidoan nami pahoton ni Debata pinasu ni angka ulaon las ni roha. Gabe, gabe. I ma na nipungka ni angka ompung na parjolo i, adong Lumban Sihaloho, adong muse do Lumban Turnip. Hami ma hulahula nasida Sihaloho, amangboru nami ma marga Turnip. Di bagasan partingkian on pasahaton nami boras, boras pir. Didok situatua do i. Dohonon nami ma tu hamu saonari. Pir pongki, binaen ulu ni kapal, sahat tu haranggaol. Pir ma tondimuna, Debata ma na mangkaol. Baen ma mangkaol. On. Huingotingot hami do songon na nidok muna tuari ai. Ditogu horbo tunggal mangihut horbo boruboru. Marnaek turun partuturon alani pambuatan boru. Ima. Adong do sipata hulahula, adong do hulahulangku marga Turnip. Alai saonari hamuna amangborungku ma. Marsantabi au, tangan do botohan ujung na jarijari. Di hulahulangki manat do au marsantabi. I ma gohanna. Na sian Toba mardalani hu Simalungun. Siboto roha jala sigap do i angka uhum. Rohamu marsomba tu hami, dibaen hamu marbungabunga tangan nami. Las roha nami amangboru, didok situatua do i, disuan timbaho di garda ni rubean. Horas ma hami na manjalo, ditambai Tuhanta ma di hamu na mangalean. Hamu na tu dolok mambuat papaga dolok, tua tu toruan marsaulian aek na tio, ditopa piso lengket do i anggo sopuna. Songon on pe dengke saur na pasahat hami tu hamu saluhutna pamoruon nami. Debata ma manggohi pasupasuna. Marhuta i Simanjuntak tolu mardalani hu Panumpean. Leleng ma hita mangolu, horas jala gabean. Di Barus do Pulo Malau, mandapothon huta Paropo. Hamu ma hahadoli nami marga Malau, molo ihut i jabu ni amangborunta on, hami ma anggi borumu, anggi dolimu Sihaloho. Didok nangkin, didok bapa nami on, hulahulamu on. Didok hamu da bapa, tanta na sogot i. Taringot naung tapasahat i, i angka las ni roha ni borunta dohot angka amangborunta. Mardalan si Soeharto, mangihut si Panggabean, horas hamuna na manjalo, ditambai Tuhanta ma di hami na mangalean.